En el corazón del continente americano, donde el norte y el sur se dan la mano en un abrazo de selva y océano, se alza una tierra bendecida por la vida, Panamá. Un puente natural entre dos mundos, donde el Caribe susurra historias de corales y manglares, y el Pacífico respira con la fuerza de las mareas infinitas. Allí, en esa franja de tierra donde los bosques parecen no tener fin y las montañas se confunden con las nubes, la naturaleza decidió desplegar su obra más sublime. Un paraíso aéreo, un santuario donde el color, el canto y el vuelo se funden en una sinfonía de belleza viva. Cada amanecer en Panamá es una pintura en movimiento. Cuando los primeros rayos de luz atraviesan la niebla tropical, miles de alas se abren al viento, revelando tonalidades imposibles de describir, formas que parecen trazadas por los dedos del sol. En los ríos, en las montañas, en los humedales y costas, la vida se multiplica con una energía que deslumbra. Panamá no es solo un país, es un corredor biológico que conecta los ecosistemas del continente, una encrucijada natural donde especies del norte y del sur conviven, se mezclan y evolucionan juntas. Es un escenario donde cada ave cumple un papel esencial en el equilibrio de la tierra, un recordatorio de que la belleza no es un lujo, sino una necesidad vital. Pero también es un espejo que nos invita a reflexionar. La majestuosidad de sus bosques, la pureza de sus aguas y la diversidad de sus alas nos enseñan una verdad urgente, que proteger la naturaleza no es un acto de bondad, sino de supervivencia. Porque en cada pluma que brilla bajo el sol, en cada canto que se eleva sobre la selva, late la historia de un planeta que aún respira. Y mientras el ser humano aprenda a mirar con respeto y asombro, Panamá seguirá siendo ese refugio de esperanza, donde la vida aún tiene alas para volar. En las montañas húmedas donde las nubes se posan como suspiros sobre los árboles más antiguos, donde el aire es fresco y fragante a musgo y orquídeas, aparece un ser que parece no pertenecer del todo a este mundo. El quetzal resplandeciente, Paromachrus mocinno. En los bosques nubosos de las Guayanas, su presencia es un milagro de color suspendido entre la niebla. Sus plumas, tan verdes que parecen hechas de esmeralda viva, se mezclan con destellos de azul y oro que cambian según la luz. Su pecho rojo encendido, como un corazón palpitante, contrasta con el verde metálico de su espalda, creando una sinfonía visual que deja sin aliento incluso al ojo más acostumbrado a la belleza de la selva. Es el espíritu del bosque hecho ave, un poema viviente que se mueve entre las ramas con una delicadeza casi divina. Allí, en la espesura profunda donde las copas se entrelazan y la humedad es perpetua, el quetzal encuentra su hogar. Habita los bosques de montaña, aquellos donde los árboles están cubiertos de líquenes y bromelias, y donde la luz del sol se filtra en hilos dorados que danzan entre la neblina. Prefiere la quietud,
Los lugares donde el silencio está lleno de vida y donde el eco de su canto suave parece confundirse con el murmullo de las hojas. Es un ave esquiva, una sombra de color que se deja ver solo por instantes, como si supiera que su belleza es un secreto demasiado valioso para ser mostrado a todos. Su dieta, como su vuelo, está íntimamente ligada al equilibrio del bosque. Se alimenta principalmente de frutas silvestres, especialmente del aguacatillo, una pequeña fruta de la familia de los laureles. Con su pico fuerte y preciso, engulle el fruto entero para luego dispersar sus semillas en distintos lugares, asegurando así el renacer del bosque. También caza insectos, pequeños anfibios y reptiles, demostrando su versatilidad y su rol vital en la cadena ecológica. Pero su relación con el aguacatillo va más allá de lo biológico. Ambos dependen uno del otro en un ciclo perfecto que lleva miles de años repitiéndose. Sin el quetzal, el árbol no podría extender su descendencia. Sin el árbol, el quetzal no tendría sustento. Cuando llega la época del amor, el bosque se llena de una energía distinta. El macho, más vistoso que la hembra, despliega sus largas plumas caudales, que pueden superar el largo de su propio cuerpo. Al volar, esas plumas ondean como un río de jade en movimiento, dibujando espirales en el aire húmedo. Su cortejo es un espectáculo de ternura y elegancia. Vuela frente a la hembra, le ofrece frutas, canta suavemente, y juntos buscan el árbol perfecto donde tallar su nido. Lo hacen en el tronco blando de un árbol muerto o en una cavidad ya hecha, donde la vida volverá a brotar en forma de sus crías. En cada pareja hay una fidelidad silenciosa, una alianza natural que perpetúa no solo su especie, sino la belleza misma del bosque. El nido del quetzal es un santuario de amor y esperanza. Allí, en la penumbra de un árbol hueco, la hembra deposita 2 huevos pálidos que ambos padres cuidan con devoción. Durante la incubación, se turnan para mantenerlos calientes y protegerlos de los depredadores. Cuando las crías nacen, indefensas y ciegas, el bosque entero parece contener la respiración. Los padres las alimentan con frutas y pequeños insectos, enseñándoles, poco a poco, el arte del vuelo y la independencia. Ver al quetzal alimentando a sus polluelos es ver la ternura más pura expresada a través de plumas y cantos, una escena que trasciende el instinto y roza lo sagrado. Un dato que pocos conocen es que el quetzal no puede vivir en cautiverio. Su corazón libre no tolera las jaulas. Cuando es encerrado, deja de alimentarse y muere lentamente. Como si su espíritu se apagara con la pérdida del horizonte. Por eso, en muchas culturas antiguas, especialmente entre los pueblos mayas y quichés, el quetzal fue símbolo de la libertad y de la conexión espiritual con los dioses. Su nombre proviene del náhuatl quetzali, que significa pluma preciosa, y su imagen fue usada en tocados reales y ceremonias sagradas. Pero incluso entonces, nunca se le mataba para obtener sus plumas. Se le capturaba, se le extraían algunas, y luego se le liberaba.
Era un pacto de respeto entre el hombre y la naturaleza, un acuerdo que hoy deberíamos recordar con humildad. Hoy, el quetzal resplandeciente enfrenta amenazas silenciosas. La deforestación, la fragmentación de su hábitat y el cambio climático están reduciendo los bosques donde puede anidar. Cada árbol talado, cada monte convertido en pastizal, es una herida abierta en el corazón de su mundo. Sin embargo, aún sobreviven poblaciones sanas en los bosques más remotos, donde la selva se mantiene intacta y el hombre no ha impuesto su ruido. En esos lugares, el quetzal sigue volando libre, recordándonos que la belleza más pura no necesita ser domesticada, solo protegida. Contemplar un quetzal en libertad es una experiencia que transforma. Su vuelo silencioso, su plumaje iridiscente, su mirada serena. Todo en él parece recordarnos que el mundo aún guarda misterios que no pueden medirse ni poseerse. Es la representación viva de la armonía entre lo espiritual y lo terrenal, una prueba de que la naturaleza puede crear obras más perfectas que cualquier arte humano. Protegerlo es más que una obligación ecológica, es un acto de reverencia hacia la vida misma. Porque en cada aleteo del quetzal resplandeciente vibra la voz de la selva, el eco de lo sagrado, y el recordatorio de que el verdadero esplendor del mundo radica en su libertad. Si estás disfrutando de este viaje por los cielos de Panamá y te maravilla la belleza de estas aves tanto como a nosotros, te invitamos a ser parte de esta misión. Suscríbete a Abelandia, deja tu like y comparte este documental para que más personas descubran la magia y la importancia de proteger nuestras especies. Cada suscripción, cada gesto, nos ayuda a seguir volando más alto junto a la naturaleza. Únete a esta comunidad que celebra la vida con alas. En los ríos plateados que se deslizan como espejos líquidos bajo el sol ardiente de las Guayanas, surge una sombra majestuosa que corta el aire con precisión casi divina. Es el águila pescadora, una reina de las corrientes, un símbolo de la caza perfecta. Sus alas, amplias y poderosas, se abren como velas que desafían el viento, revelando un plumaje que mezcla el blanco níveo del pecho con el marrón profundo de sus alas, recordando el contraste entre la espuma y la roca. Desde lo alto, esta ave no solo observa el paisaje, lo domina, lo interpreta, lo siente. Cada corriente, cada reflejo en el agua es una historia que sus ojos dorados saben leer con una paciencia infinita. En la vasta extensión de los manglares y las costas salobres, el águila pescadora encuentra su hogar. Prefiere los territorios donde la tierra se funde con el agua, donde los ríos besan el mar y los peces saltan ingenuos hacia la superficie. Es una habitante fiel de las orillas tropicales, de las lagunas escondidas entre la vegetación espesa, donde el silencio es roto solo por el zumbido de los insectos y el murmullo del oleaje. Desde una rama alta o un poste solitario,
Esta cazadora aguarda en una quietud casi escultórica, inmóvil, pero alerta, lista para el instante en que la naturaleza le entregue su banquete. Su dieta es sencilla, pero exige maestría. El pez es su sustento, y su caza, una danza entre la precisión y la velocidad. Desde una altura impresionante, el águila pescadora fija su mirada en la superficie del agua, donde el sol crea destellos que confundirían a cualquier otro depredador. Pero no a ella. En el momento exacto, se lanza en picada, rompiendo la quietud líquida con un golpe certero. Sus garras, dotadas de una articulación reversible que pocas aves poseen, se cierran en un abrazo mortal alrededor del pez. Luego asciende con su presa, el agua cayendo de sus plumas como diamantes que el cielo reclama. En cada cacería hay un arte antiguo, un equilibrio entre la vida que se entrega y la que continúa. Su nido es un santuario suspendido entre el cielo y la tierra. En las copas más altas de los árboles costeros o sobre plataformas humanas abandonadas, la pareja de águilas pescadoras construye su hogar con ramas y restos que el viento lleva. Es una estructura sólida, amplia, que crece año tras año con cada nueva temporada de cría, convirtiéndose en un testimonio vivo del tiempo y la persistencia. Allí, entre las ramas trenzadas, nacen los polluelos, cubiertos de un plumón grisáceo que apenas los protege del viento. La madre los cuida con una ternura que contrasta con su fiereza, mientras el padre surca los cielos en busca del alimento que mantendrá a su linaje con vida. Un dato fascinante que pocos conocen sobre el águila pescadora es su capacidad migratoria. Estas aves viajan miles de kilómetros entre continentes, cruzando océanos y montañas con un sentido de orientación que desafía la comprensión humana. Algunos individuos nacidos en las Guayanas pueden llegar hasta América del Norte, y meses después, regresar al mismo árbol que los vio nacer. Es un viaje que combina fuerza, memoria y un lazo invisible con la tierra de origen, un instinto que late más fuerte que el cansancio o la distancia. La belleza del águila pescadora no radica solo en su apariencia, sino en su equilibrio con el entorno. Ella no desperdicia, no destruye, no mata por placer. Cada movimiento está guiado por la necesidad, por el respeto hacia el ciclo natural del que forma parte. Su existencia nos recuerda que la caza, cuando se hace con propósito, es también un acto de armonía. El hombre, en cambio, ha roto muchas veces ese equilibrio, contaminando las aguas y reduciendo los espacios donde esta ave puede vivir. Observarla debería inspirarnos no a dominar, sino a comprender. En su vuelo hay una lección que trasciende las fronteras del reino animal. Verla elevarse con un pez entre sus garras, contra el fondo ardiente de un atardecer guayanés, es presenciar la fuerza y la gracia en su forma más pura. Cada batir de alas es una declaración de independencia, una afirmación de que la naturaleza sigue viva, aunque herida. El águila pescadora no solo sobrevive, prospera,
recordándonos que la resiliencia también tiene alas. Y cuando el día muere y el sol se disuelve en el horizonte, el águila pescadora regresa a su nido, sacudiendo las gotas de sal que el viento le ha dejado en las plumas. Desde su atalaya, observa el reflejo plateado del río que ahora duerme bajo la luna. Todo queda en calma. Ella cierra los ojos, pero su espíritu sigue despierto, vigilando el pulso de las aguas. En su silencio, en su dignidad, se resume la esencia misma de la vida silvestre: belleza, equilibrio y un respeto ancestral por el mundo que la vio volar. En los humedales donde la neblina se levanta como un velo de seda sobre las aguas dormidas, donde los lirios flotan como espejos de colores y el amanecer pinta el horizonte con tonos de fuego y calma, aparece una figura elegante, casi etérea. La garza azul, Ardea Herodías. En ese paisaje detenido entre la luz y el silencio, su silueta se recorta como una pincelada viva sobre el lienzo del pantano. Su plumaje, una sinfonía de grises azulados y matices cenicientos, brilla con un resplandor sutil bajo el primer rayo del sol. Es una ave de presencia serena, una caminante de las aguas que combina la paciencia del monje con la precisión del cazador. Nada en ella es casual. Cada paso, cada mirada, cada movimiento del cuello alargado está impregnado de una gracia ancestral que evoca la calma y la perfección de la naturaleza misma. Entre las selvas húmedas y los manglares espesos de las Guayanas, la garza azul ha encontrado su refugio. Prefiere las zonas donde la vida bulle bajo la superficie: lagunas, marismas, estuarios y canales costeros donde los peces, los crustáceos y los anfibios se mueven entre sombras y reflejos. Allí, entre las raíces sumergidas y los tallos del junco, la garza se convierte en parte del paisaje. Su andar lento, casi ceremonial, no rompe la armonía del entorno, más bien, la complementa. A veces parece una estatua de piedra, inmóvil, observando el agua con la devoción de quien conoce cada vibración del mundo que habita. Su paciencia no es debilidad, es estrategia. Su silencio, una forma de comunicación con el entorno. Cuando la garza azul caza, el espectáculo se transforma en una danza ancestral. Su cuello, largo y flexible, se curva con la precisión de un arco tensado, mientras sus ojos, de un amarillo profundo y penetrante, se clavan en el reflejo que delata el movimiento de un pez distraído. Entonces, el instante se congela, el aire parece detenerse, el agua deja de moverse, el tiempo aguarda. Y de pronto, un rayo. El pico se lanza con una velocidad fulminante, rompiendo el espejo líquido y atrapando su presa con una exactitud quirúrgica. En un solo movimiento, la garza levanta la cabeza y traga su botín, continuando su camino sin alarde, sin ruido. Su caza no es espectáculo, es supervivencia en su estado más puro. En los días cálidos,
Cuando la humedad del trópico parece derretir la distancia, la garza azul se eleva con un vuelo lento, majestuoso, que hipnotiza a quien la observa. Sus alas, amplias y poderosas, se abren con una cadencia que parece escrita por el viento mismo. No se apresura, avanza con la calma de quien domina los cielos. Desde lo alto, contempla los ríos serpenteantes, los bosques que respiran y los reflejos del agua que la vio nacer. A veces vuela sola, trazando un camino invisible que solo ella comprende. Otras, se une a su pareja, compartiendo la inmensidad del aire en un silencio cómplice que trasciende las palabras. Su nido es una obra sencilla, pero firme. Entre las ramas más altas de los árboles cercanos al agua, o en pequeñas islas cubiertas de vegetación, la garza azul construye su hogar con ramas secas y hojas entrelazadas. Allí, en medio del bullicio de los insectos y el murmullo del río, deposita sus huevos, protegidos por el escudo vigilante de su mirada. Los polluelos, de plumón grisáceo y patas torpes, crecen bajo la paciencia infinita de sus padres. La garza no grita ni se impone, enseña con el ejemplo, con la quietud. Así, generación tras generación, su linaje sigue habitando los mismos humedales, repitiendo los mismos gestos que han mantenido viva su especie por siglos. Un dato que pocos conocen es que la garza azul, a pesar de su aspecto solitario, forma colonias de anidación junto a otras garzas y aves acuáticas. Desde lejos, esos grupos parecen un mosaico viviente suspendido entre los árboles, un testimonio de que incluso las criaturas más tranquilas encuentran fuerza en la comunidad. Pero más sorprendente aún es su versatilidad. Puede adaptarse tanto a los humedales dulces como a los salobres, desplazándose con la marea de los ríos hacia donde la comida es abundante. En ella, la supervivencia se ha vuelto arte, una coreografía milenaria entre la tierra y el agua. La garza azul es más que un ave, es un símbolo de equilibrio. En su reflejo vemos la armonía que la humanidad tantas veces ha olvidado. Mientras los pantanos se secan, los ríos se contaminan y los bosques son devorados por el fuego o la ambición, esta ave continúa buscando un rincón donde el agua aún cante su melodía. Su elegancia silenciosa nos recuerda que la belleza no siempre grita. A veces susurra en el vuelo pausado de una garza que cruza el amanecer. Su presencia es una plegaria viva, una súplica para que el hombre aprenda a convivir con lo que no puede dominar. Cuando el sol cae y las sombras se estiran sobre el agua, la garza azul descansa. Su silueta, recortada contra el resplandor dorado del ocaso, parece una escultura hecha de aire y luz. En ese momento, todo se aquieta, el río, el viento, los insectos. Solo queda ella, la eterna guardiana de los pantanos, envuelta en el misterio de la noche que se aproxima. Mañana volverá a cazar, a volar, a existir con la misma calma con que lo hace hoy. Porque la garza azul no vive con prisa, vive con propósito, recordándonos que la verdadera belleza está en la paciencia, en el silencio y en el equilibrio que une todas las formas de vida bajo el mismo cielo.
En los llanos ardientes donde el sol cae a plomo sobre la tierra reseca y el aire tiembla como un espejismo, una sombra solitaria describe círculos majestuosos en el cielo. Es el buitre cabeza roja, Cathartes aura, un guardián del equilibrio natural, una figura que a menudo es malentendida, pero cuya presencia es esencial para la salud del ecosistema. Su vuelo, amplio y silencioso, parece un poema escrito con las alas sobre el horizonte. Desde las alturas, sus ojos oscuros recorren cada rincón de la llanura, cada curva del río, cada claro del bosque, buscando señales de vida o de muerte. Donde otros ven desolación, él ve propósito. Donde otros sienten repulsión, él encarna la noble tarea de devolver al ciclo vital aquello que ya ha terminado su viaje. En los vastos paisajes de las Guayanas, el buitre cabeza roja se mueve entre mundos opuestos. Los bosques húmedos y verdes donde la vida florece con intensidad, y las sabanas abiertas donde el aire huele a polvo y a historia. Su hábitat es variado, como si se negara a pertenecer a un solo reino. Puede ser visto posado sobre un tronco bajo el sol abrasador, extendiendo sus alas para calentar su cuerpo con la energía solar, o deslizándose sin esfuerzo sobre las corrientes térmicas que el calor de la tierra levanta. No necesita batir las alas con frecuencia. Domina el arte de planear con la elegancia de un maestro del aire. Desde abajo, su silueta proyecta una danza que el viento aplaude en silencio. Su cabeza desnuda, de un rojo intenso y piel rugosa, puede parecer grotesca para quien no comprenda su propósito. Pero esa aparente fealdad es, en realidad, una adaptación perfecta. Sin plumas que retengan restos de su alimento, su piel queda limpia tras cada comida, protegida del riesgo de infecciones bajo el inclemente sol tropical. Sus ojos, redondos y atentos, parecen conocer los secretos de la descomposición, pero también los misterios de la renovación. Su pico curvado, fuerte y afilado, no destruye vidas, las transforma. Donde otros animales mueren, él inicia el proceso de purificación natural. En cada banquete fúnebre, el buitre cabeza roja cumple un papel sagrado, invisible para la mayoría, pero indispensable para todos. A diferencia de los depredadores que cazan, el buitre no persigue presas. Espera. Su alimento es el fin del ciclo, la materia que vuelve a la tierra para nutrir de nuevo la vida. Posee un olfato extraordinario, uno de los más agudos entre las aves, capaz de detectar el olor del gas etanotiol, liberado por los cuerpos en descomposición, a kilómetros de distancia. Este sentido prodigioso le permite encontrar lo que otros no ven ni huelen, convirtiéndolo en el primer eslabón de la limpieza natural. Su llegada a una carroña no es un signo de desgracia, sino el inicio de la restauración. La muerte, bajo su cuidado, se convierte en tierra fértil, en alimento para el suelo, en promesa de renacimiento. Su nido es humilde, como su naturaleza. No construye grandes estructuras ni adorna su refugio con hojas o ramas.
Prefiere la oscuridad de una cueva, el hueco de un tronco caído o el resguardo de una grieta en las rocas. Allí, en el silencio de la sombra, deposita sus huevos, de color marfil y salpicados de manchas. La madre y el padre alternan la custodia con paciencia y devoción, regurgitando alimento para sus polluelos cuando estos abren los ojos por primera vez. En el calor sofocante o bajo la lluvia torrencial, los buitres cabeza roja se mantienen unidos, demostrándonos que incluso en las especies más solitarias, el vínculo familiar es una fuerza inquebrantable. Pocos saben que, pese a su aspecto sombrío, el buitre cabeza roja es una de las aves más limpias de la naturaleza. Después de alimentarse, se baña con esmero y extiende sus alas al sol para eliminar bacterias mediante la luz ultravioleta. Incluso su hábito de orinar sobre sus propias patas, un comportamiento que puede parecer extraño, cumple un propósito sanitario. La acidez del líquido elimina los microbios, manteniéndolo libre de enfermedades. Es, sin duda, una criatura que entiende la higiene mejor que muchos humanos. En su aparente rudeza hay sabiduría, en su silencio, enseñanza. Su belleza no está en el colorido brillante de un plumaje exótico ni en el canto melodioso de un ave tropical. La belleza del buitre cabeza roja reside en su función, en su propósito inquebrantable, en su vuelo que no conoce fronteras. Su silueta contra el atardecer es una metáfora del equilibrio natural. La vida y la muerte, unidas en un mismo ciclo infinito. Mientras planea sobre los cielos de las Guayanas, su sombra cubre la tierra como un manto de purificación. No viene a destruir, sino a sanar. No representa el final, sino la continuidad. Y cuando el día se apaga y el horizonte se tiñe de rojo, del mismo color que su cabeza, el buitre se posa en una rama alta y observa el mundo con una serenidad que conmueve. A su alrededor, los sonidos del bosque nocturno despiertan, los insectos cantan, los sapos retumban, y el ciclo de la vida sigue girando. El buitre cabeza roja cierra sus alas, satisfecho, sabiendo que ha cumplido su deber una vez más. En su quietud se esconde un mensaje profundo: no toda belleza es brillante, ni toda nobleza lleva corona. A veces, la verdadera grandeza se disfraza de sombra y vuela en silencio sobre la tierra, recordándonos que incluso la muerte, en manos de la naturaleza, puede ser un acto de amor. En los humedales donde el amanecer se refleja como un mosaico de espejos dorados, entre los juncos que se mecen al compás del viento y el murmullo de las aguas que respiran vida, surge una joya viviente. La gallineta morada, Porphyrio martinicus. Allí, en medio del silencio líquido, esta ave camina como una pincelada de color trazada por un artista divino. Su plumaje iridiscente brilla con tonos que van del azul zafiro al verde esmeralda, y bajo el sol tropical parece incendiarse en un arco iris propio.
Cada paso que da sobre las hojas flotantes es una danza ligera, un acto de equilibrio y elegancia. No se apresura, no teme mojar sus patas delgadas. Parece flotar entre los reflejos, consciente de que en ese reino de agua y luz, ella es la reina indiscutible. En las Guayanas, la gallineta morada habita los mismos espacios donde la vida se multiplica con exuberancia. Prefiere los pantanos, los estanques, las lagunas cubiertas de lirios y los ríos lentos donde la vegetación acuática forma un tapiz espeso. Allí, su colorido plumaje no solo la embellece, sino que también la oculta, fundiéndola con los reflejos de la luz y la sombra. Es una maestra del camuflaje y la discreción, aunque su apariencia diga lo contrario. Cuando el día avanza y el sol se eleva, la gallineta se mueve entre los tallos con una gracia casi teatral, elevando las patas largas y amarillas en un compás que parece coreografiado. En su andar hay algo de danza ancestral, algo que conecta su movimiento con el pulso del agua y el suspiro de la tierra. Su alimentación es una obra de precisión y curiosidad. La gallineta morada se alimenta de plantas acuáticas, semillas, insectos, pequeños crustáceos y hasta ranas diminutas. Pero no lo hace con brutalidad, sino con delicadeza, utilizando su pico rojo intenso, coronado por un escudo frontal azul celeste que la distingue como una joya viva del pantano. Cuando toma una hoja de lirio o atrapa un insecto entre sus mandíbulas, lo sostiene con una de sus patas, como si tuviera manos. Este gesto, tan inusual entre las aves, la convierte en una especie de artista del alimento, un ser que transforma lo cotidiano en ritual. Su dieta, variada y equilibrada, refleja el secreto de su supervivencia: adaptabilidad, inteligencia y una sensibilidad casi humana hacia su entorno. Su vuelo es breve, pero fascinante. No se lanza al aire como las aves que dominan los cielos, sino que prefiere mantener el vínculo con el agua, su madre y su refugio. Cuando se siente amenazada, despliega sus alas con una mezcla de azul oscuro y verde metálico, y se eleva apenas lo suficiente para alcanzar otro rincón del pantano. Sus plumas, al rozar el aire, dejan un destello fugaz, como si una chispa de luz cruzara la superficie. A veces se le ve reposando sobre los tallos más firmes, mirando el horizonte con esa quietud que solo las criaturas conscientes de su belleza pueden permitirse. La gallineta morada no necesita ser veloz. Su simple presencia basta para llenar el paisaje de armonía. El nido de la gallineta morada es un refugio discreto, escondido entre la vegetación flotante o los márgenes más densos del agua. Con paciencia, entreteje hojas, ramas y tallos hasta formar una estructura firme, donde deposita de 4 a 8 huevos moteados, frágiles como pequeñas perlas. Ambos padres comparten las tareas de incubación y protección, turnándose con precisión y cuidado. Cuando los polluelos nacen, cubiertos de un plumón negro brillante y con patas desproporcionadamente grandes, la escena se transforma en un desfile diminuto de sombras sobre el agua. Los padres los guían con ternura, enseñándoles a caminar sobre las hojas flotantes, a encontrar alimento y, sobre todo,
a no temerle al agua que lo sostiene. En ellos se perpetúa el milagro del color y la vida. Un detalle sorprendente que pocos saben sobre la gallineta morada es su extraordinaria capacidad para moverse con sigilo entre los lirios sin romperlos. Sus pies, largos y esbeltos, están adaptados para distribuir el peso de su cuerpo, permitiéndole caminar literalmente sobre el agua. Es una habilidad que raya en lo mágico, un talento que ha fascinado a observadores durante siglos. En su equilibrio hay sabiduría. Avanza sin hundirse, se sostiene sin dominar, se integra sin destruir. Tal vez ese sea el secreto más profundo de la gallineta morada, y una lección para el ser humano, que tantas veces pisa sin mirar, toma sin agradecer y vive sin comprender el delicado tejido de la naturaleza. A diferencia de muchas aves, la gallineta morada no teme a la cercanía del hombre. A menudo se la puede ver explorando los bordes de los canales o los humedales cercanos a los pueblos, adaptándose al ruido y la presencia humana. Pero su confianza no debe confundirse con su misión. Ella es, ante todo, una criatura libre. Vive en armonía con su entorno, pero no pertenece a nadie. Su canto, un sonido agudo y breve, resuena entre los juncos como un eco que recuerda que aún quedan lugares donde la vida silvestre respira sin miedo. Su voz es una llamada a la conciencia, una invitación a respetar los humedales que, aunque parezcan insignificantes, son los pulmones que mantienen viva la tierra. En los humedales tibios donde el sol besa el agua y la bruma se levanta con pereza, el pato criollo despliega su silueta majestuosa, recordándonos la elegancia escondida en lo cotidiano. En las Guayanas, esta ave acuática, con su porte ancestral y su andar tranquilo, se desliza entre lagunas y ríos serpenteantes, reflejando en su plumaje el contraste entre lo salvaje y lo sereno. Su figura robusta, de cabeza coronada por una máscara roja que parece tallada en fuego, se convierte en un emblema viviente del equilibrio natural entre la belleza y la rudeza tropical. Allí donde el agua se funde con el cielo, el pato criollo traza su destino con la paciencia de quien ha aprendido que la calma es su mayor defensa. Cuando abre sus alas, el aire parece temblar, como si la naturaleza misma reconociera su autoridad silenciosa. En las orillas fangosas, su reflejo se multiplica y se deshace en ondas suaves. Es un ave que no necesita llamar la atención con cantos ni colores chillones. Su belleza está en su misterio, en esa elegancia contenida que recuerda al arte antiguo de lo discreto. Los pueblos ribereños lo veneran como símbolo de abundancia y buena suerte, pues donde hay patos criollos, hay vida, agua y alimento. Cuando el sol comienza a hundirse detrás de las copas de los árboles, el pato criollo se reúne en grupos pequeños, flotando en un silencio compartido que parece casi ritual. La armonía con la que se mueven sobre el agua habla de una inteligencia colectiva,
una especie de entendimiento natural entre ellos y el entorno. De pronto, con un movimiento rápido pero preciso, se zambullen bajo la superficie, desapareciendo por segundos que parecen eternos, para luego emerger con la misma tranquilidad que los caracteriza. En cada inmersión se esconde una coreografía de supervivencia, una danza aprendida a lo largo de siglos de adaptación. En la quietud de la noche, cuando el viento sopla sobre los manglares y los insectos anuncian su reinado, el pato criollo se recoge entre las sombras, encontrando refugio en las ramas bajas o en los bordes de los pantanos. Allí, su respiración pausada se confunde con el murmullo del agua. En ese instante, el ave deja de ser una simple criatura del paisaje para convertirse en parte de él, un fragmento indispensable del equilibrio ecológico que sostiene la selva húmeda. Su presencia silenciosa mantiene el ciclo natural, ayudando a controlar insectos acuáticos y dispersando semillas a su paso. Pero no todo en su vida es quietud. En la época de apareamiento, el macho se convierte en un espectáculo de fuerza y galantería. Con el pecho erguido y las plumas de su cuello infladas, emite un siseo grave que retumba en el aire cálido. La hembra, más pequeña y de tono ligeramente más pálido, lo observa con cautela, midiendo cada movimiento antes de entregarse al vuelo conjunto. Juntos, recorren el cielo bajo en busca de un lugar seguro para anidar, generalmente entre raíces huecas o ramas cercanas al agua. Esa unión, más que una demostración de poder, es una promesa silenciosa de continuidad en medio de un mundo cambiante. El nido, cuidadosamente construido con hojas, plumas y barro, se convierte en una fortaleza de vida. Allí, la hembra deposita sus huevos con la devoción de quien confía en el futuro. Durante días enteros los protege con un celo maternal, mientras el macho vigila los alrededores. Cuando las crías nacen, cubiertas de un suave plumón amarillento, siguen instintivamente a su madre, nadando tras ella en fila perfecta. La escena, repetida generación tras generación, parece un poema visual que resume la esencia misma de la supervivencia. Fragilidad, ternura y persistencia en perfecta armonía. En las Guayanas, los lugareños han aprendido a convivir con este ave con respeto casi sagrado. El pato criollo no es solo un animal más, es una presencia constante que acompaña las estaciones, que anuncia la llegada de las lluvias y el renacer de los humedales. Sus rutas migratorias, aunque cortas, trazan un mapa invisible de los ciclos del agua. Donde el hombre ve un simple pantano, el pato ve su hogar, un reino líquido donde cada ola y cada hoja flotante cuentan una historia. Su instinto de supervivencia lo ha llevado a prosperar incluso en entornos alterados, adaptándose a canales y estanques creados por el ser humano sin perder su esencia salvaje. Cuando uno observa de cerca al pato criollo, comprende que su verdadera belleza no radica solo en sus colores o en su vuelo, sino en la calma con la que habita su mundo. Es un recordatorio de que la vida, incluso en su forma más sencilla,
puede ser profundamente majestuosa. En las Guayanas, su figura se alza como símbolo de resistencia y serenidad, un guardián silencioso de los humedales tropicales. Y mientras el sol vuelve a elevarse sobre las aguas tranquilas, el pato criollo continúa su viaje diario, como una sombra luminosa entre los reflejos del amanecer, manteniendo viva la eterna conversación entre el cielo, el agua y la tierra. En lo profundo de las selvas húmedas, donde la niebla abraza los árboles y el silencio es interrumpido solo por el murmullo de las hojas, emerge una figura majestuosa y misteriosa. El zopilote rey, conocido por los pueblos de las Guayanas como el Señor de los cielos del trópico. Su sola presencia impone respeto. Con su cuerpo robusto y su plumaje blanco inmaculado contrastando con una cabeza desnuda de intensos tonos naranjas, rojos y violetas, parece una criatura nacida de los sueños antiguos de la selva. No necesita de un canto para anunciar su dominio. Basta su vuelo amplio y sereno para que toda criatura en el bosque sepa que ha llegado el soberano de los carroñeros, aquel que convierte la muerte en parte del ciclo sagrado de la vida. En el aire, el zopilote rey se desplaza con una elegancia que contradice su tamaño. Sus alas, largas y poderosas, cortan las corrientes térmicas con precisión matemática. Desde lo alto, su vista aguda le permite detectar los movimientos más sutiles en el dosel del bosque o en los claros abiertos por los ríos. No caza, no persigue, pero espera. Su reino no está hecho de velocidad, sino de paciencia. Cuando desciende, lo hace en una espiral casi solemne, como un monarca que regresa a su trono natural. Al tocar tierra, su sombra se proyecta sobre el suelo con una solemnidad casi espiritual, recordándonos que incluso la muerte, bajo su mirada, se transforma en un acto de equilibrio ecológico. El rostro del zopilote rey es una obra de arte de la evolución. Un mosaico de colores y texturas diseñado no para el encanto, sino para la eficiencia. Su cabeza y cuello carecen de plumas, un detalle que le permite alimentarse sin que restos de carne o sangre se adhieran a su piel bajo el sol ardiente. Pero lo que más llama la atención son las arrugas y los pliegues de su rostro, que parecen relatar historias antiguas del bosque. Su pico, grueso y curvado, tiene la fuerza suficiente para desgarrar la piel más dura, abriendo paso a otros carroñeros menores. Así, sin pronunciar palabra, el zopilote rey cumple su papel fundamental en la naturaleza: limpiar, transformar, perpetuar el equilibrio de la selva. Aunque muchos lo ven como un símbolo de muerte, su papel es exactamente el opuesto. En las Guayanas, los pueblos originarios lo veneraban como un mensajero de los dioses, un intermediario entre lo terrenal y lo divino. Según las leyendas, su colorido rostro representaba los 4 elementos: el fuego del amanecer,
la tierra fértil, el agua de los ríos y el aire que lo sostenía en su vuelo. Así, cada vez que un zopilote rey sobrevolaba el horizonte, era visto como un recordatorio de que la vida y la muerte no eran contrarias, sino partes de una misma corriente. Esta visión ancestral aún sobrevive en las comunidades que conviven con él, que lo respetan no por miedo, sino por comprensión. En la calma del mediodía, cuando el calor tiembla sobre el suelo, el zopilote rey puede verse posado en la rama más alta de los árboles, extendiendo sus alas para secarlas al sol. La luz resalta el contraste entre su cuerpo blanco y las puntas negras de sus alas, creando un espectáculo digno de un ritual. Durante horas permanece inmóvil, como una estatua viva esculpida por la selva misma. A veces, otros zopilotes, más pequeños y de tonos oscuros, revolotean a su alrededor, esperando que el rey inicie el banquete. Ninguno se atreve a desafiarlo. Su jerarquía no se impone con violencia, sino con una autoridad natural que proviene del respeto y la antigüedad. Por las noches, cuando la luna se filtra entre las copas y el bosque se convierte en un mundo de sombras y sonidos, el zopilote rey reposa en silencio. No busca refugio en el suelo, sino en los árboles altos, donde el viento lo mece suavemente. Su respiración pausada se confunde con el suspiro del bosque. Es en esas horas quietas donde su figura adquiere un aire casi mítico, como si guardara los secretos de los espíritus que alguna vez caminaron por esas tierras. Su presencia nocturna, aunque invisible, sigue recordándole al ecosistema que la renovación nunca se detiene, ni siquiera en la oscuridad más profunda. El proceso de reproducción del zopilote rey es tan misterioso como él mismo. Prefiere anidar en lugares recónditos, en el suelo de cuevas o entre raíces gigantescas cubiertas de musgo. La hembra deposita 1 o 2 huevos, y ambos padres comparten la responsabilidad de protegerlos. Las crías, al nacer, están cubiertas de un plumón blanco que parece resplandecer con la luz filtrada del bosque. Durante meses, dependen completamente de sus padres, aprendiendo no solo a volar, sino también a reconocer los ritmos de la selva. En cada generación, se perpetúa una enseñanza ancestral, que la paciencia, la observación y la mesura son las verdaderas armas del sobreviviente. En las Guayanas, ver al zopilote rey planear sobre el horizonte es presenciar un símbolo vivo del poder y la dignidad natural. Su figura, majestuosa y silenciosa, recuerda al observador que no todo lo bello brilla con colores suaves ni canta melodías dulces. Su belleza es otra, la del equilibrio, la del propósito. En su vuelo se esconde la sabiduría de los siglos, y en su mirada, la certeza de que todo final es también un comienzo. Así, el zopilote rey continúa reinando sobre los cielos tropicales, no como un mensajero de la muerte, sino como el guardián eterno del renacer en la selva.
En las lagunas quietas de las Guayanas, donde el sol se refleja como un espejismo dorado sobre la superficie del agua y los juncos se mecen suavemente con el susurro del viento, aparece una figura diminuta, elegante y llena de misterio. El zampullín cuellinegro. Sus plumas relucen con un brillo metálico que parece cambiar según la luz, del negro profundo al bronce brillante, mientras sus ojos, de un rojo intenso como el fuego escondido bajo la noche, observan todo con cautela. Es una criatura discreta, casi etérea, que prefiere las aguas tranquilas donde la vida bulle en silencio. En ese universo líquido, el zampullín no solo nada, danza, se sumerge, desaparece y renace en otro punto, como si jugara con el reflejo del cielo en el agua. Bajo la apariencia de un pequeño nadador frágil, se oculta un cazador meticuloso y eficiente. El zampullín cuellinegro ha convertido el buceo en su arte. Con un impulso breve, se sumerge en las profundidades y persigue insectos acuáticos, crustáceos y pequeños peces, desplazándose con una agilidad que deja atrás cualquier sombra de torpeza. Sus patas, ubicadas muy atrás en el cuerpo, son auténticos remos naturales, propulsores que lo empujan con fuerza y precisión. Desde abajo, su figura parece un proyectil oscuro moviéndose entre los reflejos del agua. Y cuando emerge, lo hace sin ruido, como si el agua misma lo hubiera devuelto al mundo de la luz. Esa delicadeza es su firma, su forma de existir sin alterar el equilibrio de su entorno. El zampullín cuellinegro es también un artista de la belleza y la transformación. Durante la temporada de reproducción, su plumaje se convierte en una explosión de contrastes. Las plumas del cuello y la cabeza adoptan un negro aterciopelado, mientras que en los costados surgen destellos dorados y cobrizos que parecen llamas danzando al viento. Es una visión hipnótica, un espectáculo natural que parece concebido para celebrar el poder del agua y del sol. En esos días, los zampullines realizan un ritual fascinante. Nadan uno frente al otro, imitan sus movimientos y emiten suaves chillidos que resuenan sobre la laguna como un eco lejano. Su cortejo es una coreografía de amor y equilibrio, una poesía líquida entre espejos de agua. En el corazón de los pantanos, el zampullín cuellinegro construye su hogar con una delicadeza que conmueve. Su nido, una plataforma flotante de plantas acuáticas, parece un pequeño islote que respira con el agua. Allí deposita sus huevos, cuidadosamente cubiertos con hojas para protegerlos del sol y de las miradas curiosas. El reflejo de la vegetación y el movimiento constante del agua lo camuflan a la perfección. Ambos padres comparten la tarea de cuidar la nueva vida, relevándose con una devoción casi humana. En esas pequeñas plataformas de esperanza se perpetúa una historia milenaria, la del amor silencioso que se oculta entre juncos y nenúfares. Cuando llega el amanecer, el zampullín cuellinegro se transforma en un espejo viviente del entorno. Sus movimientos generan ondas suaves que distorsionan el reflejo del cielo, como si la frontera entre lo real y lo imaginario se disolviera. A veces,
Se le ve dormitando con la cabeza oculta entre las plumas, flotando sobre el agua como un pequeño pensamiento perdido entre los sueños de la selva. Su respiración acompasa el ritmo de la corriente, y el murmullo del pantano se convierte en una melodía que solo él comprende. En ese instante, el tiempo parece detenerse. Pero más allá de su aparente fragilidad, el zampullín cuellinegro encarna la resiliencia. Es capaz de sobrevivir a los cambios de estación, a la escasez y al acecho de depredadores. Cuando el peligro se aproxima, no vuela ni huye de inmediato. Confía en su don ancestral, el buceo. Se hunde sin dejar una sola gota fuera de lugar, y bajo el agua encuentra la seguridad que otros buscan en el aire. Allí abajo, el mundo es suyo, las raíces, las sombras y los reflejos se vuelven su fortaleza. Su adaptación es una lección silenciosa de inteligencia natural, de cómo la sutileza puede ser la forma más poderosa de resistencia. Un detalle que pocos conocen es su capacidad para migrar grandes distancias, impulsado por los ciclos de lluvia y temperatura. Aunque su tamaño parece modesto, sus alas cortas y rápidas le permiten recorrer cielos enteros en busca de nuevas aguas. Es un viajero discreto que conecta humedales, llevando consigo la memoria líquida de cada sitio. Donde llega, contribuye a mantener la vida, devora insectos que podrían alterar el equilibrio y al mismo tiempo, sirve de alimento para aves mayores. Así, el zampullín cuellinegro se convierte en un eslabón indispensable en la cadena invisible que sostiene los ecosistemas de las Guayanas. En su vuelo bajo, al ras del agua, hay una elegancia que solo la naturaleza puede concebir. No busca imponerse, no canta para llamar la atención, pero su presencia embellece el paisaje. En él habita la poesía de lo discreto, la lección de que la grandeza no siempre está en la fuerza ni en el tamaño, sino en la armonía con el entorno. En las lagunas doradas por el sol o en los silencios de la madrugada, el zampullín cuellinegro sigue siendo un recordatorio de que la belleza verdadera se esconde en los detalles más sutiles, en el movimiento sereno de un ave que convierte cada respiración en un acto de arte natural. En los cielos de Panamá, donde cada vuelo dibuja un fragmento de eternidad, comprendemos que la belleza no es solo algo que se contempla, es algo que se protege. Las aves que surcan sus selvas, costas y montañas no son simples criaturas del aire, son el alma visible de la naturaleza, testigos silenciosos del equilibrio que sostiene toda la vida. Cada batir de alas, cada nido oculto entre ramas, nos recuerda que el planeta no nos pertenece, sino que nos fue confiado. Y en ese acto de confianza, la tierra nos pide algo simple y sagrado: respeto. Cuando el sol se oculta tras el dosel del bosque y el último canto se disuelve entre los árboles, queda un silencio que invita a pensar. Hemos sido espectadores de una belleza indescriptible, una que no puede medirse en palabras ni capturarse en imágenes.
Esa belleza vive en el aire, en el agua, en cada criatura que hace de Panamá su hogar. Cuidarla es preservar no solo un país, sino la esencia misma de la vida. Porque mientras existan alas que aún se atrevan a volar, habrá esperanza de que la humanidad también pueda elevarse, aprendiendo de ellas el arte de convivir, de amar y de proteger. Que este vuelo no termine cuando caigan los créditos. Cada árbol que cuidamos, cada río que respetamos y cada ave que dejamos volar libre es una promesa cumplida con la tierra. Panamá nos ha mostrado que la belleza del mundo no necesita ser conquistada, solo comprendida y protegida. No esperemos a que el silencio reemplace los cantos que hoy nos maravillan. El momento de actuar es ahora. Conservemos los bosques, defendamos la vida, y recordemos que mientras existan alas en el cielo, aún hay esperanza en el corazón humano.